Nah, ini bahannya hanya membutuhkan 3 bahan ya, untuk meredakan batuk secara alami ya, tanpa ada unsur kimia ya. Nah, saya butuh batu gula atau gula batu ya. Nah, gula batu ini prosesnya juga kristalisasi dari gula pasir sebetulnya ya. Dia kristalisasikan, kemudian jadilah gula batu. Nah, bahan yang kedua adalah ini, ya. Ini adalah bunga dari buah belimbing, ya, tuh, ya, buah belimbing. Jadi ini nanti kita rendam pakai air panas. Kita ambil bunganya aja, kita kasih air panas, ya. Sudah, ini aja. Kita rendam, setelah larut berwarna merah kita minum. Itu kita minum rutin setiap pagi, niscaya batuk kita akan sirna. Ayo kita rendam ya. Kita buat ramuan alami pereda batuk. Nah, ini air panasnya. Ini kita taruh aja bunga-bunganya di situ. Ini bunga ini wangi sekali loh, harum. Ini sudah dicuci ya, jadi harus dicuci dulu, baru kita masukkan ke dalam rendaman ini ya. Bunganya banyak ya. Memanfaatkan alam itu bisa membuat kita sehat ya. Jadi tidak perlu kita selalu ke dokter gitu ya. Jadi kita bisa memanfaatkan alam, sumber alam, kita bisa sehat walafiat. Niscaya semuanya jauh dari tubuh kita ya. Tuh ya, wangi sekali bunganya. Pohonnya tadi bagus sekali ya. Itu pohonnya sudah tua ya. Jadi pohon belimbing ini ya, semakin pohonnya tua itu semakin dia bunganya banyak, dan buahnya sih sebetulnya ya itu bisa gendut-gendut sekali. Tuh ya. Ini kita pilihin yang sudah layu, busuk jangan dimasukkan ya. Ini wangi sekali, wangi banget. Ini sudah calon dari belimbingnya nih ya, sudah mau jadi.
Ini ada juga yang direbus gitu ya. Tapi selama kita rendam aja dia bisa melarutkan warna merah, itu sudah bagus ya. Jadi nggak perlu direbus juga, cukup direndam. Oh ya, ini kita masukkan gula batuknya tuh ya, 2. Nanti kita tutup, kita rendam. Kita habiskan aja nih sayang. Yang segar-segar nih kita ambilin. Bagus. Oke, ini kita tutup aja. Kita sudah mau larut ya. Nanti warnanya bisa merah. Tuh ya. Jadi nggak perlu direbus. Ini kita tutup aja, kita biarkan dulu, begitu larut semuanya merah baru kita minum. Nah, ini sudah larut ya, merah ya. Ini saya mau saring. Ayo kita minum. Ramuan ampuh untuk menurunkan batuk ya. Tuh ya, ramuan mujarab untuk penurun batuk ya. Tuh ya, cantik ya, merah seperti sirup tuh ya. Coba saya mau coba ya, enak nih, wangi sekali loh terciumnya ya. Betul, enak banget ya. Ini boleh dicoba ya, ramuan penurun batuk. Ikutin terus channelku, jangan lupa subscribe, like, dan share. Dah.